Чӑваш Республикинче «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗ туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн хуласемпе муниципаллӑ округсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, поликлиникӑсене ҫӗнетеҫҫӗ. Тӗплӗ юсав хыҫҫӑн Муркаш салинче поликлиника хута кайрӗ. Ӗҫсене пӗлтӗр ака уйӑхӗнчех пуҫланӑ. 42 ҫул каялла купаланӑ икӗ хутлӑ ҫурта ҫӗнетме 22 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Халӗ сыватмӑш кунне 600 ҫын таранах йышӑнма пултарать. Ку больницӑра питӗ килӗшет. Врачӗсем пурте лайӑх. Ман ача та педиатрсене юратать. Тӑватӑ ҫулхи ачипе Кристина Андреева Муркаш поликлиникине килнӗ. Шӑпӑрланӑн сывлӑхне тӗрӗслеттерет амӑшӗ. Ҫӗнетнӗ поликлиникӑра ачасен хӑйсен уйрӑмӗ. Вӑл пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ. Медицина пулӑшӑвӗпе кунта 5 пин ачана тивӗҫтереҫҫӗ. Условисем мана килӗшет. Кунта эпир тахҫантанпах ҫӳретпӗр, ҫуралнӑранпах ҫакӑнта ҫуралнӑ. Килӗшет. Халӗ ремонт хыҫҫӑн вара кунта тата лайӑх пулса кайрӗ. Малтан кунта кун пек кабинетсем пулман та хулари пек. Халь хитре. Чӑнах та, ҫӗнетнӗ поликлиника хуларисенчен пӗртте кая мар. Вӑл тултан та, шалтан та тӗппипех улшӑннӑ. Чӳречесемпе алӑксене улӑштарнӑ, тӑрӑна ҫӗнӗрен витнӗ. Ҫуртӑн кӑшкарне ӑшӑ тытакан тунӑ. Поликлиникӑра ҫӗнӗ электричество хатӗрне, пушар тухасран систерекен тытӑма вырнаҫтарнӑ. Сывлӑх енчен хавшак ҫынсем пирки те манман. Вӗсем тайлӑкпа пӗр чӑрмавсӑрах сыватмӑша кӗме пултараҫҫӗ. Ремонт хыҫҫӑн диспансеризаци уйрӑмӗ уҫрӑмӑр. Диспансеризаци уйрӑмӗнче пирӗн пациентсем электронлӑ ҫырӑнса пӗр-ик кун хушшинчех диспансеризаци тухма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл диспансеризаци кабинетӗнче пирӗн ЭКГ та тӑваҫҫӗ, давлени те виҫеҫҫӗ, куҫ давленине те виҫеҫҫӗ, ӳпке ӗҫленине те тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Юнашарах процедурный кабинет пур, ҫавӑнтах юн параҫҫӗ. Кирлӗ пулсассӑн смотровой кабинета кӗрсе гинекологпа консультаци илеҫҫӗ. Чир-чӗр тупса палӑртсан вӗсене шута илеҫҫӗ. Диспансеризацинче маммографпа та тӗрӗслеҫҫӗ. Малтан ку хатӗр кунта пулман, Шупашкара кайнӑ. Поликлиникӑра 30 ытла тӗрлӗ тухтӑр ӗҫлет. «Земство тухтӑрӗ» программӑпа та сыватмӑша Гиппократа тупа тунисем килеҫҫӗ. Кӑҫал Муркаш салинче поликлиникӑн ҫӗнӗ корпусне ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ӑна тума та «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗ пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Святослав Петров.